Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te mui ek hotá yiántu video diyum de. Ekkán gorí baiththá mikká gorí ar diyum de. Jinis yián zase ítara hoitó saádde. Ó de Sindi Farangottú zase farattú manúic giyé hoiyé de. Farattú ARSAr báiyain giyé hoiyé de, híyanor video bekkín gorí diyé de. Ar saiyóre dua gorí za, incállah, añárar báiyaindólla. Allaye zase añárar báiyaindólla gabi nusrot goró fán, incállah. Dua goijjó hár uggwá báiyain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añára Rohingya musolman bái boin ókkol beggún gom asó, alhamdulillah, gom así. Aijja onorár muúntu uggwá video pec goijjí, video ibá onorá beggúne saiyó. Báiyain, video ibá zibá niki Mog bagi ar de ARSAr dormiyanor mazé Busidongor lorai, lorai baade ARSAr military ókkol rastattú zadde eçe video goijjé hoó. Toi báiyain, ibáre bicí observe gorí ore study gorí sailam. Beggún gollot, beggún mica hotá. Video ibá Indiyar Tripur buli hoiyóre zaga asé de, híyanor mazé hodún tobbung asé. E tobbungor video híbare eçe aníyore, mani de asé Busidongottún ARSA zadde hínor video híyan hoiyóre tuli diyé. Toi báiyain, onoráre ekkán aros gorá zadde, mica hóbor, mica video ókkol banauti goríyore no tuliba. Kiyólla hoilé mica hóbor, mica banauti hóboror zoriya nuksan baade faida kessú nai. Beggún nuksan. Onorá báfi só. Añárattún Arkan sári zagói foijjé de beggún mica hóboror zoriya. Beggún banauti hóboror zoriya. Añárattún Arkan giyói de nuksan óiye de. Te hétolla buliyóre báiyain, onoráre aros gorá zar. Mica hóbor, banauti hóbor no tuliba. Busidongor mazé Mog bagi ar de ARSAr dormiyanor mazé lorai óiye, Mog bagittúno nuksan óiye, ARSA yó cóhid óiye. Yiánor babote dua goríba. Toi zeddúr sóiyi hóbor asé, héndilla sóiyi hóbor, information ókkol tuliba. Toi banauti mica hóbor ókkol no tuliba báiyain. Kiyólla banauti mica hóboror zoriya nuksan baade faida nai. Nuksan baade faida nai. Onoráttun héndilla ARSAr báiyain ókkol loiyóre taallukat asé de, contact asé de bicí báiyain ókkol tákiba. Contact gorí sóiyi hóbor ziyán asé híyan tuló. Híyan tuló. Sóiyi hóboror zoriya faida ó. Kessú nagés táile hínore keéngorí fura gorí di faribó de hínore báfi fare. Toi hétolla buliyóre onorá ziín niki ehón social mediar mazé mica banauti hóbor ókkol tulór, héndilla Indiyar bagi ókkolóre aníyore ARSA buli hoiyóre dór. Toi báiyain, iín bicí nuksanor, bicí nuksanor, bicí nuksanor. Onorá endilla hóbor ókkol no tuliba, hás gorí ziín niki social mediar mazé channel kúliyóre ham gorór, onoráre hoó zar. Hóbor hoó de hínore bicí cúndor gorí saiyóre sóiyi gánore tuliba, mica hóbor no tuliba. Héndilla oinno oinno zagattú video ókkol aníyore, edit goríyore, banauti video ókkol no banaiba. Toi acá gorí buzí faijjó buliyóre báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.